Guptani barja chwng yachakha. Ani logio tongo chini joint chairman, vice chairman, tai adong tongo. Total chwng tamhinani bono 14 jona. Hingkha khe chwng kha khlaio. Tinini o pandao teibo phai manjak phaikha chini sub zonal ni borom gwnang chairman rok, borok bo tini oro manjak phaikha, belai kheno tongthokha. Tei koyekjona chairman borok poja yachakya phano sub zonal hinwi khnao, borok bo yachaknai. Hingkhe ang omono message nai, chwng sal kisani bisingono joto zonal ni chairman tai members rokno tai ani zonal ni members rokno twi chwng kaisa meeting achuknai. O meeting ono chwng kok chapnanai je chini zonal elaka, sub zonal elaka bo bo amchai jotoni tabuk bo ukologo usurwi tongkho. Chwng abono no target khlaiwi hamarini o tubui phainai. Hingkhe ang aboni bagwi joto ani zonal members tai sub zonal chairman, vice chairman tai members rokni chubachu nangnai, karon borokno omono twiwi naikolwi akoi chwngno action plan borok rohornai, aboni moteno chwng samung tangnai. Ebong protita step o no ang jotoni kok baino cholinai, jotoni no swngwino samung yapri rinai, kebono bo khajani, kebono khipni khlaijakla, jotono chwng mokol baksa khai nainai, ebong joto sub zonal ni problem no no wngkhanai, ebong chwng oro officer no twiwi chwng visit bo khlainai kisu kisu amchaino, hingkhe joto members rokno twino chwng logi tonwino chwng amchai bo visit khlainai, hingkhe tini belai kheno tongthokha. Kwbangma adong tini oro phai manjak phaikha, bishes kore West Zonal ni joto sub zonal je chairman tabuk aswk phaio, aswk tongnai rok borok phai manjak phaikha, members rok bo phai phaikha, VC ni chairman members rok bo kwbangma phaikha. Hingkha khai khwnani simi ang office o phainai, ebong office o phaiwi oro tamo tamo samung bwtang tong abono chaitogwi naijaknai, aboni pore hoito chwng samung chengsanai.